Sai, à mè mi piacerebbe à ghjucà in un sitcom, cum'è Friends, vedi? Sempre listessu affare. Campanu in casa, cum'è s'elli ùn travaglianu micca, è per fà ride i spettatori ti sciaccanu e rise false. Dai puru, tuttu què per fà què? Face ride, nò? Ah, sò spanzata! Vedi, mi ne vò in camera per finisce a mo pezza di teatru. U to prublema cù i sitcom hè chì tù ùn sai micca ride, sì. Scusa s'o preferiscu a risa appena più raffinata. Hai ragiò, eh? Ancu tù poi fà ride. Ùn rispondi micca. Eh nò. Oh. Ti ricordi di quellu pezzone ch'aghju scontu 6 mesi fà? Ah, u pezzone chì t'avia dettu: quandu ch'o saraghju libera, ti chjameraghju. Eccu. Dapoi eri sera ùn face chè chjamà è mi manda SMS. Ah, aghju capitu à tè, a voli fà aspettà è falli vede quale hè u patrone. Bravu. Eh nò. Vedi, sentu chì simu capaci d'innamuracci tramindui. Ah, ùn ti voli micca ingagià. Da quì à 10 ghjorni, ghjè a San Valentin, dopu, u rigalu, i fiori, u restaurant, oh. Allora, senti, dalli appuntamentu u 15. Ah, iè, hai ragiò, bè. È per ringrazià à Jojo, l'inviti à u restaurant. Ah. Sè tù paghi. Coucou chéri. Coucou. Mais tu devais pas être en vacances, toi ? Ah oui, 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 ah ben depuis hier, hein. Ah ouais, j'en avais marre de rester à la maison, coincé devant l'ordinateur, tu vois. Quoi ? C'est pas ce que tu es en train de faire. Ah non, là, je suis en train de jouer à un jeu, aux Sims. C'est un jeu que ton père m'a prêté. Les Sims, c'est quoi ? Alors, écoute, c'est un simulateur de vie. Tu vois, là, par exemple, j'ai un personnage, et alors je lui dis quoi faire dans tout son quotidien, et tout le temps d'ailleurs. Hein. Et là, il travaille, il est à l'ordinateur. Ah non, alors là, il est en vacances et il joue à un jeu. Et si tu veux, le pauvre, il est tout seul, il est bien ennuyé parce que sa femme l'a quitté, le couillon. Bonnie ? È quantunque baullu stu gattu, nè? Vede sempre cù u ghjattu di Madama Gambini. Mi fideghja sempre, mi fideghja. Ma què ùn hè nunda, u peghju hè quand'ellu si dumanda per sapè s'ellu hà da traversà a strada. I ghjatti anu un picculu cervellu, eh. Mi face pensà à tè, vedi, quandu tù sì in casa chì ùn hai nunda à fà, chì ti dumandi ciò chì t'hai da fà. Perchè, cosa facciu eiu? Ma tù giri, guardi, cambi cose di piazza. Mi dumandu s'ùn ti pagu micca per fidighjà a casa, chì ne pensi? Avà u ghjattu cosa face? Eh bè, avà riflette per sapè s'ellu hà da traversà. Ancu voi, riflettite nanzu di parlà. Cosa t'aghju dettu? Site in piena forma, site, m'avete fattu vene per nunda. Iè, ma ùn sò micca bè, vidite. I mo amichi Facebook ùn mi scrivenu più. Chì ùn hè nunda, l'amichi Facebook ci sò è ùn ci sò. Ma cosa pensate chì possu fà? Ùn la sò, ùn sò micca un psicologu Facebook eiu. Ma ancu a mo boîte mail hè biota. Ah, ci seranu e publicità, po. Ùn pensu micca, mancu più i spam mi scrivenu. Allora avete l'ochju. Fatevi lu caccià. U mi cacci? Eiu ùn sò micca fà, aghju rendez-vous. Chì hè? Stamane aghju cruciatu Madama Gambini. Oh. Vabbè, ùn sò ciò chì tù l'hai fattu, era in crisi, oh. Aiò, mi parla di sta vechja curnachja. M'hà dumandatu di riparà a so balanza chì era in panna dipoi 6 mesi, oh. È allora ùn ci l'hai fatta? Ma sicuru chì ci l'aghju fatta. Ma ella, mentre u tempu, s'hà pigliatu 15 chilò à menu. Vabbè. È allora hè colpa toia s'ella hà presu u pesu? Nò, ùn hè micca colpa mia, ma hè colpa mia s'è avà a sà. Ah, vabbè. Mon mufle à moi. Ah, je suis contente que tu t'intègres enfin au village. Bon, avec mon père, c'est pas vraiment ça, hein. C'est pas de ta faute, il est rustre, il est comme moi, hein. Oh là là ! Mais enfin, calme-toi, tu m'as fait peur. Dors, va. Tu dors pas ? Non, avec tes ronflements, je risque pas, hein. Dors. Tu me regardes dormir. Mais j'ai rien d'autre à faire. Eh bè, micca troppu stancu, nò? Cosa voli dì? Credi ch'ùn aghju micca travagliatu abbastanza? Travagliatu? Cum'è merre, avete passatu più tempu à fà travaglià l'altri chè à voi, nò? Iè, ma quandu teni un capulore hè listessu, eh? Fà travaglià l'altri hè un travaglione. Megliu, hè un'arte. Serà cuntentu u cantuneru d'esse paragunatu cù una buffa. Mi dumandu cumu avete fattu per esse elettu è cumu ferete per esse elettu torna. Perchè eiu rispettu tutti i travagliadori di listessa manera. Tè, lampa sta buchja in terra, a ramassu eiu. Ma chì l'hà lampata in veru, Mulizzone? Di sicuru. Di sicuru, di sicuru. Hè quella chì ramassa, oh.